Етӗрнери ҫул-йӗрпе ҫуртсен картишӗсем хӑҫан йӗркене кӗрӗҫ тата ҫывхаракан уявсене хула халӑхӗ мӗнле кӗтсе илме палӑртать? Ҫак ыйтусене республика ертӳҫи Михаил Игнатьев вырӑнти халӑхпа сӳтсе яврӗ. Ҫитес ҫул Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулхи юбилейӗ тӗлне Етӗрнере асӑну комплексӗн лапамне ҫӗнетме палӑртнӑ. Кунта брусчаткӑна улӑштарса ҫӗнӗ архитектура кӳлеписем вырнаҫтармалла. Ҫавӑн пекех сӳнми ҫулӑм тата ҫӗрепе ҫутатакан ятарлӑ хунарсем лартӗҫ. Ҫак ӗҫпе пӗрлех урамсене те ҫӗнетме тытӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах тротуарсем кивелсе кайни халӑха чӑрмантарать. Килес ҫула палӑртнӑ ӗҫсене тумашкӑн патшалӑх Етӗрнене 55 миллион тенкӗ уйӑрать. 2024 ҫулччен вара хулари ҫул-йӗрӗн ҫуррине ҫӗнетмелле. Лару-тӑрӑва Михаил Игнатьев хӑй асӑрхаса тӑрать. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче ӗҫсем кал-калтарах пыраҫҫӗ, хӑш-пӗр муниципалитетсенче программине хӑйсем йышӑннине йӗркеллӗ пурнӑҫламасть. Ҫавӑнпа та эпир тӑтӑшах тухса ҫӳретпӗр, тӗрӗслетпӗр, калаҫатпӑр, пӑхатпӑр, хаклатпӑр. Мӗнле ӗҫсем туса ирттернӗ кӑҫалхи иртсе каякан ҫулта. 2020-мӗш, 21-мӗш, 22-мӗш ҫулсем валли бюджета эпир уже укҫа пӑхса хӑвартӑмӑр. Ҫак программӑсем тӑрӑх кашни муниципалитетӑн хӑйсен резервсене усӑ курса, укҫа-тенкӗ тупса пирӗнпе пӗрле тата хытӑрах ӗҫлемелле тесшӗн. Хуласене аталантармалли программӑна пурнӑҫа кӗртсе кунта халӗ чылай ӗҫе пуҫланӑ. Етӗрне варринче вырнаҫнӑ ултӑ ҫурта пӗрлештерекен ҫак картишне, сӑмахран, хӑтлӑ карта тытса ҫавӑрнӑ, тротуарсем тунӑ, саксем вырнаҫтарнӑ, йывӑҫ-тӗм лартнӑ. Ҫуртсен тӑррисене улӑштараҫҫӗ. Ҫитес ҫул хӑтлӑлату ӗҫӗсене малалла тӑсаҫҫӗ. Хулара кӑҫал ҫӗнӗ шкул хута янӑ хыҫҫӑн ачасем те пурте пӗрремӗш сменӑра вӗренме пуҫланӑ. Виҫҫӗр вырӑнлӑх проектпа вӗренесси ытларах вӗренеҫҫӗ ачасем. Пурте кунта килесшӗн пулса, нумайӑшӗ кунта килесшӗн пулса. 13 класс комплект. Пурте пӗрремӗш сменӑра. Пӗрремӗш тӑваттӑмӗш классем кӑна. Шкулти лару-тӑрупа Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ачасене мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пуррине курса ӗненчӗ вӑл. Ачасемшӗн ӗҫлетпӗр. Хулари культура ҫуртӗнче вара республика ертӳҫи пенсионерсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ уява хутшӑнчӗ. Хӑнасене тӗрлӗ районтан килнӗ пултаруллӑ ал ӗҫ ӑстисем пысӑк куравпа кӗтсе илчӗҫ. Ати мана ҫуратнӑ, ҫуратнӑ та юратнӑ. Нимӗҫ тума вӗрениччен ал ӗҫ тума вӗрентнӗ. Сцена ҫинче Раҫҫейри пенсионерсен пӗрлешӗвне йӗркеленӗренпе 25, Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул тата Чӑваш автономийӗн 100 ҫулхи юбилейӗ ҫывхарнине халалласа концерт иртрӗ. Уявра хулапа район аталанӑвӗшӗн ырми-канми тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене вара Беларуҫ Республикине ирӗке кӑларнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Енри тивӗҫлӗ канӑва тухнисен чи тарават ушкӑнӗсене гран-при парса хавхалантарчӗҫ. Пирӗн тӗллев халӑх юрри-кӗввине халӑх хушшинче сарасси. Ҫамрӑкки юрлани, ватти юрлани эпир вӗсемпе ҫыхӑнатпӑр. Паллах, ку питӗ ҫӑмӑл ӗҫ мар. Мӗнлесен пирӗн килти ӗҫне те ӗҫлемелле. Но пирӗн тӗллев, пирӗн чӑвашлӑха, халӑхлӑха, ҫамрӑклӑха, ватлӑха манса эпир халӑх йышне тухни питӗ вырӑнлӑ. Халӑх мӗнле канать, халӑх мӗнле юрлать, халӑх мӗнле паян пурӑнать, ун юбилейӗ, ҫуралнӑ кунӗ, тирпейлӗмшӗн тӑрӑшать, выльӑх-чӗрлӗх усрать, йывӑҫ лартать. Эпир вӗсемпенче кӗрсе тухса вӗсене ал тытса яланах пӗр сӑмах тупасшӑн. Мӗншӗн тесен пин пӗр девиз. Эпир пӗрлӗхре вӑйпа пурӑнатпӑр. Кашни ҫын хисепле пин, кашни ял пин аякри тимлӗх ҫинчен. Ҫын сывлӑхӗ пирӗн сывлӑх. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ветерансене тав тунӑ май халӑх пурнӑҫӗн шайне лайӑхлатассине патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Ҫак ҫулсенче кӑна республикӑра 205 ФАП уҫнӑ. Ку тата ытти проектсем малашне те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.